la grabación. A ver, un segundo que voy a desconectar el sonido del video. ¿Se escucha bien ahí? Sí, yo escucho bien. Listo, ahí se escucha mejor. Recién me hacía un poco de eco. Bueno, damos inicio entonces al webinar sobre capturando la belleza de la naturaleza. Juan, desde ya, mil gracias por tu disposición en esta charla, desde el momento uno, el momento cero. Antes de comenzar y de presentarte, avisar que, bueno, siempre estamos dando estas charlas, estos webinars gratuitos, disponibles para la difusión del montañismo, de la actividad de naturaleza, el amor a la naturaleza y también dentro de eso lo que es la fotografía. En concreto ahora, bueno, vamos a hablar con Juan. Dentro de poco viene un webinar sobre astrofotografía, específicamente sobre ese tema. Y después también tendremos uno sobre, bueno, que es un fotógrafo de Malargüe, Rolando Poblete, que nos va a hablar sobre patrimonio intangible, que es cómo la fotografía resguarda, bueno, todo lo que son los valores culturales, la idiosincrasia, los quehaceres de un pueblo. Así que también sumamente interesante también para estar presentes en estos webinars que se vienen. Bueno, Juan, comenzamos con vos. Hay mucho para hablar, súper interesante. Charlar con vos es interesante y, bueno, tiene todo tu impronta también. Así que, bueno, ya, gracias y bienvenido. No, gracias a vos, Francisco, por invitarme y hacer que esto se difunda para preservar la naturaleza que tenemos y que llegue a todo el mundo, que llegue a concientizar, ¿no? Excelente. Juan, ¿qué nos puedes contar un poquito también de vos? Porque has sido conocido, te has hecho un poquito viral en las redes y en los diarios con esto de que un fotógrafo pudo captar a un cóndor bañándose en el Valle Grande, pero contanos quién sos vos, así también, bueno, se puede difundir tu persona, tu trabajo. Sí, yo nací en Escobar, tengo 43 años y bueno, en las últimas etapas, a mí siempre me gustó viajar. Y últimamente estoy viajando más de lo común, digamos, como que la cámara me lleva a viajar. Desde que me compré la cámara he querido fotografiar miles de cosas. Y la verdad que fotografiar aves, fotografiar paisajes, conocer lugares, la cámara como que me lleva a ir viajando y conocer lugares, sacar fotos, querer hacer alguna foto específica. La fotografía es muy amplia y está bueno probar en sus distintas variantes, ¿no? Yo empecé fotografía, digamos, a hacer de retrato, después de nocturnas, después astrofotografía, algo también, tengo un telescopio que está acá, que me lo compré en la pandemia. En la pandemia no había mucho para hacer, así que aproveché para comprármelo y mirar un poco el cielo, ¿no? Cosa que uno no mira mucho ese por el tema del trabajo y las preocupaciones diarias de la rutina, a veces lo llevan a uno a no mirar por ahí para arriba y no ver las cosas hermosas que hay, tanto arriba o en la naturaleza misma, ¿no? Qué bueno, Bueno, sí, qué bueno ¿cómo? que cómo la cámara te llevó a viajar y también eso de que no observamos, ¿no? Y también tiene que ver con el título por ahí de este webinar, de que es capturar la belleza de la naturaleza. A veces uno tiene algo tanta belleza y no sabes cómo admirarla, salvo que otro te lo muestre. Y a veces también es el papel del fotógrafo, no saber captar esas bellezas para decirte, mira lo que vos podés ver, y a veces, eso, por viajar, incluso hasta una autopista, puedes tener un paisaje increíble, pero pasa como algo más, ¿no? Y no te das cuenta que lo podés disfrutar, que realmente es un placer de la vida, lo que estás viendo y viviendo también. Por eso la fotografía también lo vemos como una experiencia también, ¿no? Claro, sí, la verdad que la fotografía es algo muy lindo y que digamos que la tarea del fotógrafo es mostrar a veces lo que no se ve a propia vista. O sea, es lo que me pasó de hecho a mí. Por ahí desde chico siempre me gustó ver más allá de lo que se ve y una de las formas que pude lograrlo fue a través de la fotografía, ¿no? Por ejemplo, la primera vez que vi la luna por un telescopio, yo tenía 20 años aproximadamente y me impactó. Dije, wow, esto no se ve seguido. Esto tenés que tener un telescopio para verlo. Bueno, después de ver cosas que no se ve comúnmente, es registrarla para poder mostrársela a los demás, ¿no? Para, digamos, en una forma
educar, ¿no? Educar, mostrar a los demás, demostrar que existe, ¿no? Muchas cosas que por ahí nos enseñaban en el colegio, yo a través del telescopio pude ver Saturno, pude ver Júpiter con sus lunas, la Luna con sus cráteres, algunas nebulosas, algunos cúmulos globoculares que no lo veía, que están ahí, pero nosotros no los vemos. Lo mismo pasa con la fotografía de naturaleza con los pájaros, ¿no? Yo hace varios años atrás, para mí un pájaro no le daba importancia, ¿no? Era un pájaro, los veía, para mí eran grises, no los veía de ningún color. Ya una vez con la fotografía y sacar más de cerca, digamos, ya empezás a notar detalles, movimientos, picos diferentes, alas, comportamientos que uno no lo ve. Y la verdad que la fotografía y video está bueno para mostrar eso, ¿no? Buenísimo. Bueno, eso ya nos vas a contar un poquito también de esto que nos contabas del telescopio como inicio de de tu afición al rubro de la fotografía. Yo te quiero preguntar un poquito más atrás, ¿cómo nació eso de niño? Vos me contabas algo también de tu familia, ¿cómo comenzó ese amor a la naturaleza también? Que después, bueno, te llevó a fotografiar. Sí, en realidad mi familia, acá todos amamos a los animales. Mi esposa Sandra, mi hija Jazmín, siempre están atentos a que un animal no esté bien. A veces hemos encontrado pajaritos, los hemos cuidado hasta que los pudimos largar, que puedan volar. Ha pasado por ellas, están muy atentas a los animales, ¿no? A los perros, gatos, que por ahí nadie los adopta de hacer ese tránsito, ¿no? De tenerlos por ahí un tiempito y lograr que alguien los adopte. O sea, el amor a los animales está acá en casa y eso también me inspira un poco. También lo que te contaba es de cuando era chico, mi padre también, en varias ocasiones yo por ahí traía un pájaro o un primo en una jaula y los largaba. Me decía, no, no, los pájaros no tienen que enjaulados. Ellos nacieron para ser libres como vos. Y mirá si a vos te ponen preso, ¿te va a gustar? No. Bueno, de chico, ya de muy chico, ya mi padre siempre me guiaba con esas cosas y bueno, hoy de grande puedo disfrutar, ¿no? Y puedo reconocer y agradecer a todas esas personas que han dejado un poquito de sí, de su vida en mi aprendizaje, para hoy poder valorar la naturaleza y bueno, y poder compartirla con los demás. Creo que un poco la tarea del fotógrafo es esa, compartir con los demás. Yo creo que vos me habías dicho que había fotógrafos acá escuchando. La verdad que creo que ellos conocen lo que es, y no se lo tengo que decir, el momento de uno estar con una cámara en la mano y captando una fracción de segundo que va a quedar en la historia o va a quedar en el recuerdo, ¿no? Y lo que esa satisfacción que se siente, esa concentración, esa descarga a tierra, ¿no? Que produce la fotografía para los que nos gusta. Juan, ¿y qué fue primero históricamente, digamos, en tu vida? ¿Fue primero el telescopio que viste esa luna y después te compraste una cámara? ¿O ya había algo de fotografía en tu casa? ¿Cómo fue eso? No, no, en casa no había nada de fotografía. Como te digo, lo de la luna fue en Mar del Plata, en un paseo familiar. Ahí fue que creo que había pagado 5 pesos para poder ver un ratito y me impactó. Y de ahí no transcurrió nada prácticamente hasta el 2018 que me compré la cámara, que fue con la que grabé el Cóndor. Y Ujú. todavía la tengo, es un caballito de batalla para mí porque es una cámara, si bien es bastante limitada porque es una compacta, no es una cámara reflex con controles manuales. Tiene algunos controles manuales, pero lo más lindo que tiene es por ahí el zoom largo que permite ver lo que yo justamente te decía cuando era chico, cosas que no se ven a simple vista. Eso es lo que me fascina. Ahí voy a pasar las dos imágenes astronómicas que me pasaste, que también son increíbles. Claro, cuando me compro la cámara, lo primero que hice fue tratar de ver la luna. O sea, y esta fue una de las primeras fotografías que tomé. Me acuerdo que ni siquiera esperé hasta que esté llena la luna. El primer día que despejado, que pasa que cuando te compras una cámara o una pileta o un aire acondicionado, queda nublado varios días. Bueno, a mí me pasó lo mismo. Yo estaba loco por querer ver la luna y nublado, hasta que en un momento se despejó y bueno, pude tomar esta imagen y ya... Y practicar también, porque la fotografía uno no nace sabiendo y se fotografía con lo que tiene uno.
pero lleva mucho tiempo, lleva mucha práctica, estar encima de la cámara, practicar prueba y error. También hay muchos cursos en YouTube hoy en día en los que se puede aprender un montón de cosas, de un montón de gente. No tengo uno para decirte en especial, porque hay mucha gente de la que aprendí un poquito de cada uno en YouTube, gente de España, no sé, de Argentina mismo, de Latinoamérica, de otros lugares, ¿no? Y sacar un poquito de cada uno y para después uno tener su propia impronta a veces, ¿no? Sí, esta foto que está mostrando justamente fue ese día que me subí arriba del techo de mi casa y se ve parte del tanque de agua de hecho, y no, yo no lo podía creer, estaba emocionadísimo, emocionadísimo por lograr una foto y ver los cráteres, después saber cuáles son, ¿no? Y es un poco la fotografía y la astronomía, las dos cosas hacen la astrofotografía. Y tenés que saber un poco de cada cosa para poder hacer astrofotografía, ¿no? Que es una de estas fotos de la que estoy mostrando. Esperándolo como con una cámara, digamos, con la tecnología, digamos, en el buen sentido, cómo te ayuda a captar mejor la naturaleza, ¿no? O sea, cómo el buen uso de la tecnología que te potencia en esa posibilidad de admirirte, ¿no? Sí, la verdad que sí. Hoy en día se pueden ver muchas cosas y bueno, eso como te decía anteriormente, eso ayuda por ahí a poder mostrar a la gente, a los chicos, las escuelas también he tenido eh, compañeros, los cuales los hijos me han preguntado sobre la luna y de ahí también un poco para enganchar a los chicos, yo lo que hago a veces es tirarle algunas leyendas, como por ejemplo la leyenda del conejo de la luna, que es tan linda que a los chicos les gusta, que es una leyenda maya, y la verdad que engancharlos de esa parte, ¿no? De la parte de las leyendas, como Orión, el cinturón de Orión, las Pléyades, y bueno, tienen mucho que ver con la mitología griega, y digamos que nosotros venimos de esa línea, digamos, de descendencia hoy en día todos. Y poder atrapar a los chicos con ese tipo de leyendas está muy bueno. Y después poder plasmarlo con una fotografía, ¿no? De esta índole. Sí, nosotros acá en San Rafael hacemos salidas, hacemos trekking nocturno con un astrónomo, que es un genio realmente, te deja sentado, digamos, de las cosas que te cuenta y no sabes dónde estás parado, realmente te causa una admiración increíble, pero siempre está esa falencia, ¿viste? Le sacas una foto de la luna llena y es la peor foto que puedes tener, el celular Sí, sí, no te lo capta, pero bueno, estamos también en camino a eso, estamos ahora por hacer un curso y bueno, ya también es aprender a esto que decís vos, a veces uno aprende con un curso, por ahí más rápido, con alguien que sabe, y hay también mucho de autodidacta, obviamente, después, ¿no? Ya teniendo herramientas, podés avanzar hoy en día muchísimo. sí, el tema autodidacta es que, bueno, tenés a quién preguntarle, pero en un curso estás online y te podés sacar la duda en directo, y la verdad es muy bueno, es fabuloso uno poder, a mí me ha generado dudas, y hasta no hacer curso, ahora estoy haciendo algunos cursos, he hecho también, y lo fantástico es eso, que vos te podés sacar una duda, preguntarle a alguna persona con más experiencia, y te puede decir, no, esto se hace así acá, después tenés que probar, prueba y error, como es la fotografía, ¿no? No hay digamos que hay técnicas básicas que hay que cumplir, pero mucho es prueba y error. Y con Ujú. esas técnicas básicas son una orientación para uno poder lograr después el resultado que quiere, ¿no? Sí, sí, todo un trabajo de aprendizaje realmente entusiasmante también, no es resultado Sí, la verdad que de esfuerzo, sino que da gusto. cuando empezás a obtener las imágenes que más o menos te gustan, ya te empezás a incentivar, y más cuando por ahí se la mostrás a un familiar, un amigo, y dices, uy, che, qué linda que está. Y bueno, sí, sacar fotos, cualquiera saca fotos, pero está bueno, digamos, capacitarse un poco, leer. Hoy en día tenemos muchas posibilidades para eso. Sí, y Y para ir también, mejorando cada vez, uno siempre tiene algo para mejorar. y sí, y también no depender tanto de la máquina, de tener la mejor máquina, sino saber que también es un arte. O sea, con una Tal máquina, cual. como hoy en día cada uno tendrá el acceso a lo que puede, pero también se puede hacer arte a partir de la fotografía, ¿no? De lo que uno sabe captar y tomar de ese lugar, ¿no? Sí, Juan, y sí, vos, sí. perdón, vos como que, bueno, flasheaste con lo que es la astronomía y ahí empezó tu gusto por la fotografía, pero también la fotografía te llevó a descubrir tu propio país, ¿no? Esto que decías vos de empezar a viajar.
Vos me nombrabas el otro día 3 lugares que, bueno, que son los que puntualmente vos más has gustado bueno, de Argentina en esto de la fotografía y el viaje. Uno más cercano y 2 más lejanos. Sí, por ahí el más lejano y digamos, más, con mayor dificultad para ir, pero es muy lindo, es el Chaltén, uno de los lugares donde, de hecho, filmé el primer video de cóndores volando. Hay muchos cóndores en esa zona. Voy a ir pasando las Eh, fotos que me pasaste vos. bueno, sí, Así bueno, mientras esa vamos es charlando. la ruta que va desde la 40 al Chaltén. Es una fotografía, y fuimos con mi esposa, los dos solos, digamos, viaje tipo romántico, si se quiere decir de alguna forma, y empezamos, esta foto la saqué con el celular, fíjate que tengo la cámara en la mano, no me di cuenta, y le digo, bueno, sacame con el celular, y por eso la calidad no es muy buena, yo tendría que haber sacado con la cámara que tengo en la mano. Pero bueno, son esas cosas de Está bien, estar igual uno en es una foto y, hacia vos. claro, es una manera, uno cuando está en un lugar así se olvida, digamos, a veces se le van algunas cosas, ¿no? Y escapan, y esta es una de ellas, en la que digo, bueno, uy, ¿por qué no saqué con la otra cámara? Que digamos tiene mayor resolución. Ahí estoy con mi esposa, en el mirador del Chaltén. La verdad es un lugar mágico el Chaltén. Es mágico desde todo punto de vista, tiene unos trekking fabulosos, tiene a ese mismo lugar después me vine a hacer astrofotografía de la Vía Láctea y la verdad que es un lugar impresionante. Es oscuro, hay poca contaminación lumínica. Yo lo que trato de buscar para mis viajes es eso, es buscar un lugar, alquilar un lugar, una cabaña o un hotel, o a veces camping, también a veces me voy de campamento, pero trato de buscar lugares alejados de la contaminación lumínica para hacer de día fotonaturaleza y de noche un poco de astrofotografía también que me Buenísimo. gusta. Sí, Bien. esa foto ya fue sacada con la cámara, con la P900, la Nikon, que tiene mucho zoom. Ahí en ese momento estaba arriba de un lugar que se llama Mirador de los Cóndores, que se ve la ciudad de abajo y de fondo se ve el Chaltén. Muy pocas veces me han dicho que se ve la cumbre del Chaltén. Hay días que se ve, días que está nublado, pero la mayor parte de los días está nublado, así que en un momento que lo pude capturar le saqué una foto. Después lo he visto nublado también, varios días, entonces traté de aprovechar el momento. Bueno, esas son algunas de la fauna de ahí. Esto más en Calafate, en el lago argentino frente a la ciudad de Calafate. Ujú. Impresionante. Sí, un flamenco rosado. Suelo ver yo, acá en Escobar está Temaiken, que es un parque temático grande, también bastante conocido en Argentina. No sé si para la zona de ustedes, pero la gente de acá de Buenos Aires es bastante conocido y es un lugar muy cuidado, muy lindo, se respeta mucho a los animales. Yo lo visito con frecuencia porque me gusta hacer fotos. De hecho, en mi Instagram tengo algunas fotos de un puma, por ejemplo, que es algo que no puedo ver en la naturaleza Ah, todavía, sí, no tuve la sí. suerte, y tengo la foto de un puma que la saqué de ahí, por ahí un poco más cerca, que digamos que se puede fotografiar. Entonces aprovecho a veces de visitar lugares así también, en lo que se respeten los animales, para poder obtener alguna foto también para mostrar, ¿no? Para que se pueda ver, difundir. Uno no tiene mucha posibilidad de ver a un puma a veces, y está bueno mostrarlo, ¿no? Tal cual. Sí, yo tengo 39 años y nunca pude encontrar todavía en la cordillera un puma así cara a cara. Lo encontré solamente una vez, un guardaparque amigo que nos llamó porque tenía un puma que habían agarrado, un cachorro, y lo estaban por largar y bueno, querían primero fotografiarlo. Así que bueno, tuve esa oportunidad digamos, de ver algo salvaje, pero bueno, en semi cautiverio antes de que lo volvieran a largar en un parque nacional. Pero nunca tuve esa suerte de encontrarlo y algunos lo han tenido. Bueno, has tenido, a ver, siempre creo que el que va a la naturaleza o el fotógrafo tiene a veces esa suerte de como está en la búsqueda, la naturaleza ya Claro, todo el tiempo te está regalando algo, pero hay veces que te regala con totalmente, algo único, como bueno, como es el caso del sí. pájaro del Valle Grande, que después vamos a ver ese video, bueno, eso, no sé quién ha grabado una vez un cóndor bañándose. Vos has tenido justamente esa La verdad que tuve esa suerte. Fue suerte nada más, estar en el lugar indicado, en el momento exacto, y como
no sé si lo había contado, ya en otros medios por ahí lo conté, que se dio todo, no sé, fue algo raro porque se tuvo que dar todo, hubo muchos cambios, muchas cosas que... ¿Querés que lo contemos al final a eso? Sí, sí, dale, lo contemos al final. Está buenísima para todas las peripecias que te llevaron a eso. ¿Viste? Pero Juan, está bueno. creo que ahora viene el video que decías vos de la grabación de los cóndores en el Chaltén, realmente impresionante. A ver si es acá. Ah, sí. Bueno, ahí en ese lugar se llega caminando después de una caminata de un trekking de 8 kilómetros más o menos, que es un sendero a Laguna de los Tres, se llama el lugar. Es el lugar donde la mayoría de la gente que hace trekking quiere visitar alguna vez en su vida porque es mágico el lugar. Ya caminata de 7, 8 kilómetros por la selva, digamos, por el bosque, y después el último kilómetro de subida empinada, bastante exigente. Yo creo que se puede hacer tranquilamente, hay que tener un cierto entrenamiento. Vos que sos instructor de montañas, sabés a lo que me refiero. Yo tuve que entrenarme un poco en los meses anteriores para poder no tener ningún problema y así todo me costó. Así que he visto igual personas de 50 años subiendo y la verdad yo admirado, muy lindo el lugar, es algo fantástico que uno lo va conociendo a medida que lo va viendo, ¿no? Por la difusión, videos de YouTube, fotos, uno va viendo y entonces después quiere ir a esos lugares. Esto, la verdad, del cóndor, ya lo venía mirando y cuando veo que se pone enfrente del cerro, Fitzroy, lo empiezo a filmar. Perdón que diga Fitzroy, es el Chaltén. También, tiene los dos nombres, pero es Sí, el sí, sí. Chaltén. Me ha tocado gente que por ahí dije Fitzroy y se ha enojado conmigo porque dijeron, no, no es Fitzroy, es el Chaltén. Bueno, está bien. Está Y la bien, verdad sí. sí, ese momento fue muy lindo de verlos cruzar, después le puse un poco de música, digamos, acorde al video, y creo este fue mi primer encuentro, digamos, un poco más cercano, si se quiere decir, con el cóndor. Increíble. Fue la primera vez, bueno, ahí en el Chaltén. Bueno, la fotografía a veces también tiene eso, ¿no? Que uno dice, vos podés hacer llegar a las personas a esos lugares en los que estuviste, pero también la fotografía no es todo eso que estuviste, también tiene esa parte de vivencia personal que obviamente no se puede compartir, ¿no? Eso es algo que es único para vos también, ese momento, esos cóndores, ese lugar, el esfuerzo de llegar, la belleza impactante. Ya el cóndor en sí es un ser, bueno, muy, no sé, majestuoso, noble, y encima con ese entorno natural, bueno, obviamente que todo un paquete increíble. Sí, la verdad que también es un ave que se reconoce en toda la cordillera, y nosotros tenemos mucho de la cordillera, todo nuestro oeste es cordillera, y así Latinoamérica también. Para Latinoamérica también es importante el cóndor, un ave que tiene leyendas también. Yo he ido hace poco, 2 años aproximadamente, al volcán Lanín. Hay un camping frente al volcán Lanín que tuvimos que cruzar el lago Paimún, agreste, no había nada, era cielo, naturaleza, el volcán, y, y la verdad que fue muy bonito estar en ese lugar y lo que uno siente, ¿no? Por llegar, porque hay situaciones en las que uno siente miedo también, pero no sé, es como una especie de adrenalina, no sé cómo contarlo, como miedo y una ansiedad que pueda descubrir algo, digamos, al sacar alguna foto linda. De hecho, desde la orilla del lago Paimún a la otra orilla, yo estaba filmando lo que yo suponía que era cóndores, que estaban comiendo algo. Pero después, cuando me pongo a investigar, no eran cóndores, eran jotes. Es una ave bastante parecida. Y de O sea, lejos es parecido. acá en Valde Grande suele pasar que el turista por ahí que menos, o la gente local también no ubica tanto la figura del cóndor y dicen, mira un cóndor y en realidad es un jote, una ave también inmensa, hermosa, pero bueno, Ujú. uno por ahí espera más, como tiene más expectativa del cóndor. Sí, sí, sí. Juan, entonces vos decís, Chaltén fue uno de los lugares que, bueno, más te han gustado de Argentina, con toda la dificultad. Vos también me nombrabas también, bueno, sí, lo más cercano que es Sierra de la Ventana.
Y de paso te comento, ¿no? Para no distraer ahora en este webinar, pero hay una fundación acá en Argentina que tiene que ver con la conservación del cóndor andino, que trabajan, ¿no?, con recuperación de cóndores enfermos, con cóndores que por ahí han tenido problemas, y también se han dedicado hay un documental que tiene, bueno, un trabajo realmente muy profesional con mejores porcentajes de frutos y de conservación que en Estados Unidos, y ellos lograron devolver la presencia del cóndor andino a la costa atlántica. ¿Sí? Empezaron a averiguar porque había escritos que había cóndor en la costa atlántica, la costa toda llana, y encontraron un lugar que posiblemente era ese, y bueno, fueron y creo que ahora está, ha vuelto el cóndor también a la costa este, no es solamente de la cordillera de los Andes, es también una generalidad para averiguar y que para ir también lo tenés cerca vos ahí cerca de Buenos Aires, ahí más al sur. Es una excelente noticia. Voy a mirar un poco más para arriba ahora, pero... No, igual tienen que ser lugares elevados, ¿no? Por una cuestión de conservación propia y de sus nidos. Quizás los acantilados de Mar del Plata o de Mar del Plata. Mar del Plata no, porque por ahí es un centro muy poblado, pero por ahí un poco más retirado de la ciudad puede llegar a... Ya O en después la te costa. paso la información, así tenés otra posibilidad de viaje. Muy Bueno, bueno, la verdad. y el tercer lugar que vos decías que te ha encantado como naturaleza en Argentina. Nada, el tercer lugar, San Rafael. San Rafael, genial. San Rafael sí, la verdad que es un lugar que mucho quería conocer. Con mis compañeros de trabajo, mis amigos, siempre nos sentamos a hablar. Y todo el mundo conocía a San Rafael, menos yo. Y digo, no puede ser, conozco Mendoza, capital, me fui hasta Chile, conozco los penitentes, siempre viajamos con mi esposa, ¿viste? En auto, en avión, en lo que sea. Y digo, no puede ser que siempre paso por Mendoza y no conozco a San Rafael. De hecho, a fin de año nos fuimos hasta Mendoza y agarramos la ruta 40 con toda mi familia hasta Cafayate. Y de ahora me falta ir hasta Mendoza y agarrar para el sur. Y la verdad que conocer San Rafael era algo pendiente que tenía, hasta que, bueno, me inscribí en estos viajes, porque tenía pocos días de vacaciones en mi trabajo, y digo, bueno, voy a contratar un tour de esto. Nunca había viajado en un tour yo, siempre viajé por mi cuenta, porque al tener la cámara me gusta tener mi tiempo, digamos, ver un atardecer, ver un amanecer, son los momentos claves, digamos, que un fotógrafo busca, porque son los más lindos para ver la naturaleza. También son los que por ahí se ve mucho más, se ve mucho más la fauna, ¿no? Esos horarios. Y un tour era medio como muy acotado y no me permitía hacer lo que yo quería, digamos. Pero bueno, digo, bueno, vamos, quiero conocer San Rafael de todas formas, quiero ir a los reyunos, tirarme en el tiro Banshee. Ahí está el Tirabanqui. Fuiste primero los reyunos. Sí, esa foto de los ¿Estas reyunos. fotografías son ahí en los reyunos también? No, esta fotografía es una catita serrana, es como un lorito, una cotorra acá, pero se le llama catita serrana, y esta la saqué en Cacheuta, ahí cerquita. Mira. El día estaba muy horrible y bueno, digo, bueno, yo siempre me pongo a buscar aves, por eso. Y fue muy lindo ver ahí. He visto cóndor también ahí en Cacheuta, Sí, pero sí. no le pude sacar. No, a veces son condiciones que cuando le querés sacar se va, no está, lo esperás, no viene, y bueno, se tienen que dar ciertos factores. Esto es San Rafael. Eso es San Rafael. Ahí se el Valle Grande de fondo. Esa es ay, se me fue el nombre ahora, pero es algo, un silbón gris, algo así se llama. Le saqué porque no es muy común acá en Buenos Aires verlo, y por ahí están más en la zona de cordillera, y bueno, siempre voy retratando aves que no están acá, que no hay acá. Las que están acá, prácticamente si la veo en cordillera, no le doy mucha importancia, pero estas aves, digamos que es una bonita ave y no la vemos acá. Y siempre voy, por ahí en Facebook, estoy en un grupo que se llama Aves Argentinas, y Sí. siempre los que somos de fotografía de aves vamos subiendo, y la gente va por Buena ahí, a pesquisa. veces yo mismo pregunto un ave, ¿no? ¿Cómo se llama? Ellos te van instruyendo, siempre hay gente que sabe más que uno, y eso es lo bueno, ¿no? Eso es lo que te permite aprender. Tal cual. Y ahí, bueno, esta es una foto nocturna en la salida del Valle Grande, entiendo.
No, ese es en Chaltén, perdón, esa Ah, yo es también una... en Sartén. Pensé que me habías pasado en ese orden, está bien. En Valle Grande no pude hacer porque las visitas guiadas eran de día, digamos, de noche no tuve posibilidad, me hubiese encantado, por eso te digo que me gusta viajar por mi cuenta, porque Bueno, ya, puedo disponer más de mi tiempo yo y puedo llegar a hacer una foto de la Vía Láctea ahí, más ahora que está, la Vía Láctea está en el cenit, en invierno se pone en el cenit, entonces tenemos más posibilidad de verla, ¿no? ya vas a ver publicada dentro de poco en nuestro Instagram de Fragata y Aventura este mismo lugar, es esta foto acá del submarino, con toda Sí, la visión nocturna estelar increíble. oh, me Ya encantaría la ir. vas a ver. Creo que la próxima publicación es una imagen con esa foto de fondo. Qué lindo. Me encantaría ir a hacer esa foto. Por Bueno, eso me parece muy importante disponer de uno mismo, ¿no? Y no estar atado por ahí a- no sé, a que te lleven, te traigan. bueno, Lo pero que no tuviste la sé, suerte, pero tuviste la suerte esta vez, lo que decíamos recién, que si bien esta vez fuiste atado a ese cronograma de grupos, etcétera, pudiste por eso mismo acceder a la famosa foto y video del Cóndor. Acá estás en los catamaranes de Valle Grande, ¿puede ser? sí, eso es en Valle Grande, eso es un instante después de haber sacado la foto, de haber filmado al majestuoso cóndor, ¿no? Al protagonista de la escena, digamos. Y la verdad que me cambió Perdón, la vida, porque yo no. uy, se me despoja la palabra. Estás en el catamarán del Valle Grande. ¿Cómo? Es impresionante cómo se refleja en el agua los colores del cerro. Eso busco mucho en fotografía también. Ajá, el reflejo del agua. Bueno, justo ahí está yendo hacia el ingreso, no sé si llegaron o no. Lo que se ve al fondo es el ingreso del río Atún al dique de Valderán. Ujú. Es magnífico. El cóndor estaba por ahí cerca, hacia ese Uh-huh. sector. Sí, Juan, ¿querés contarnos eso que decías recién que yo te lo corté, que decías que hubo una serie de cosas que no sé, que justo caíste ese día ahí, pero no debía ser el día, no era tu día para la excursión? Con el tema del viaje, que se suspendió una cosa, que te cambiaron el cronograma. bueno, mira, paso a contarles a todos. El tema fue así. Nosotros salíamos de Buenos Aires el día 27, tenemos que salir, en teoría teníamos la fecha de viaje, en la cual yo no sabía si llevar la cámara porque nunca había viajado en un tour, y digo, bueno, ¿cómo será? ¿Llevo la cámara, no la llevo? Por ahí no sé, la cuido bastante, ¿no? Es una herramienta que amo y la cuido bastante. Digo, si por ahí tengo que hacer alguna actividad de rafting o algo, ¿dónde la dejo? Bueno, pensé. Después, hablando con personas, me dicen, no, llévala, si la tenés, llévala. Y entré en razón y dije, está bien, la voy a llevar porque para eso la tengo. Así que la voy a llevar. Si no, siempre me manejo con el celular a veces. No solo saco foto con la cámara, sino también con el celular. Tengo una otra reflex también que con un lente 70-300 que tiene bastante alcance, pero no el alcance que tiene esta. Bueno, dije, la voy a llevar. Pasó así, nosotros tenemos día de viaje el 27, nos llaman de la empresa de turismo para decirnos que nos cambiaban la fecha de viaje, que iba a ser el 25. Yo ya había pedido vacaciones, había acomodado mi vida para el 27. Bueno, tuve que agregar algunos días más y salir el 25. Por suerte no tuve problema en el trabajo. Bueno, en definitiva salimos 2 días antes de lo que estaba previsto y que habíamos planeado salir. Llegamos a Cacheuta, después estuvimos en San Rafael, y el segundo día teníamos que visitar Valle Grande. Yo en Valle Grande había contratado eh, dos turismo de aventura, digamos, dos ejercicios de aventura, que uno era el Unimog, en la 4x4. De hecho, la foto que estoy parado arriba, sacando el submarino, es en una parada del 4x4, digamos. Y después tenía que hacer rafting, pero como el río Atuel ahora no tiene nada de agua, está seco prácticamente, se suspendió esa excursión de rafting y nos pasaron a dar catamarán. Yo, la verdad que
no me importaba mucho porque me daba un poco de miedo el rafting. Y digo, bueno, está bien, voy a hacer catamarán, me gusta porque voy a ver el submarino de abajo, de cerca, voy a ver las geoformas que hay alrededor del dique, del embalse, y era algo lindo. Digo, bueno, voy a ver los reflejos, me esperaba por la hora que era ver los reflejos que vimos anteriormente en la montaña, pero nunca esperaba que iba a haber un cóndor. La verdad es que no me imaginé. Yo siempre en zona de cordillera llevo la cámara porque digo, quiero ver un cóndor parado en una piedra, con eso me conformo, yo me conformaba, o un nido, un cóndor desde un nido, o cerca, como tiene bastante alcance, puedo llegar a lograr eso. Pero nunca me imaginé que iba a filmar un cóndor nadando A la altura y del agua, mirá. en el agua, claro, no, la verdad, estábamos navegando y el conductor del catamarán o el capitán del barco nos dice, fíjense a la derecha que hay un cóndor. Eh, Fue bastante complicado, estaba lejos el cóndor, aproximadamente 200, 150 metros, y como la embarcación tiene su movimiento, fue primero difícil encontrarlo en forma visual. Si vos, esta foto por ahí tiene un poquito de edición, pero sí, si, sin editar, se camufla bastante bien con el paisaje, o sea, se ve lo que es blanco y negro, pero la parte de la cabeza me costaba mucho distinguirla, ¿no? Se camuflaba con las piedras, también mucho tiene que ver el horario de cómo le estaba dando la luz y todo. Fue muy difícil enfocarlo primero, buscarlo, el catamarán se movía para todos lados, la cámara como al tener mucho zoom, la focal larga, cualquier movimiento se triplica en la cámara, digamos. Este, y bueno, pude captar lo que pude captar. En ese momento trataba de ni siquiera respirar para que no se mueva mucho la cámara. Me suele pasar eso, cuando hago fotografía de aves, de no respirar para poder sacar alguna foto y después, sí, respiro tranquilo. Y en ese momento de enfocarle al cóndor, pensaba por dentro, por favor, que no se vuele, que se quede un ratito más, que lo pueda filmar. Y por ahí, cuando veo que empieza a bajar al agua, dije, uy, bueno, está bueno, que baja el agua. Yo hasta el momento no tenía ni idea que no había casi en YouTube, en Internet, que había muy poco video. Lo único que me importaba en ese momento era capturar el video y algunas fotos. Con eso fue lo único que pasaba por mi cabeza, ¿no? La máquina, el cóndor y yo, así, las tres cosas alineadas, no escuchaba nada, es un lindo momento. Yo creo que el fotógrafo vive mucho de esas cosas, de estar de la concentración, de la ansiedad, no sé cómo describirlo, del momento lindo de poder estar ahí y capturarlo, ¿no? En ese Me momento imagino uno que quiere. de todas las personas que habían ahí en el catamarán, la única que realmente estaba disfrutando la visión cercana era solamente vos. O sea, también habrán estado atentos al cóndor y también a vos que estabas capturando esa escena. Sí, no, cuando el conductor nos avisó, todos miramos hacia el cóndor. Y de hecho, el conductor en el video original, el que está subido a YouTube, tiene 1 minuto 04. En realidad, el video es más largo, es de 1:30 aproximadamente, pero esos minutos que no se ven son lo que estoy tratando de enfocarlo, se me va la imagen para todo lado, hasta que puedo llegar más o menos a tener. Igualmente, si ven el video, tiene un movimiento bueno, mejor que eso no pude hacer. Tampoco contaba con un trípode, era algo que no esperaba. No, el mismo Sí, catamarán que no tiene un movimiento estable tampoco. claro, sí, se iba moviendo, iba girando hacia un lado y bueno, me regaló esta hermosa imagen, cosa que algo hasta el día de hoy no lo puedo creer. La parte de la difusión que tuvo, yo creo que cuando lo subí a YouTube, yo siempre, por lo general, subo a YouTube videos de viajes míos para tenerlos como backup, ¿no? Para que lo vea después el día de mañana mi familia, todo. Por ahí hay personas que me escriben a veces, che, mira qué lindo. No soy youtuber para nada, simplemente subo a YouTube para tenerlos de backup. Pero a veces las personas me preguntan, me dicen, cuando vuelvas otra vez, venite a tal lado, que seguro que te va a gustar. Y bueno, es un ida y vuelta con la gente que es muy lindo. Y cuando lo subo a YouTube al video del cóndor,
después, cuando lo quiero buscar y pongo cóndor bañándose, veo que hay 2 videos nada más, de Perú. Y de los 2 videos eran el mismo, parece que lo subieron 2 veces. Y después venía el video este. Yo digo, wow, qué bueno, debe ser que no es muy común verlo. Cuando lo empiezo a colgar a la plataforma de Instagram, de Facebook, me empiezan a llegar mensajes de todos lados, la gente lo empieza a compartir, qué lindo, qué bonito. La verdad que fue algo muy, muy lindo, ¿no? Vivir desde ese momento hasta hoy, que ya pasó más de un mes, vivir todo eso fue una experiencia hermosa. La verdad que lo que me trajo gracias a Cóndor, ¿no? Que fue el Sí. retratado, y digamos que es la escena, es el, la- el actor principal de la escena, digamos. Buenísimo, qué gratificante. Imagínate, viajaste, pudiste sacar una foto de un cóndor y de algún modo también llevaste eso a que la gente también lo pudiese valorar. Cuando nosotros hacemos trekking y estamos en alguna cumbre o en algún lugar y pasa un cóndor cerca, yo que estoy acostumbrado, por así decirlo, no dejo de admirarme. El que lo ve por primera vez no puede creer que está viendo un cóndor. Bueno, y vos has hecho como el doble juego, ¿no? De lo admiraste y me ha llevado a un montón de personas a conocer una situación única. Esto que decía vos, 2 videos nomás en internet subidos de un cóndor bañándose, algo increíble. Sí, la verdad tuvo mucha repercusión, me llamaron del diario Los Andes, de, de ahí de Mendoza, de un canal de televisión, radio, de acá de Buenos Aires también, de Radio Mitre y FM 100. Y la verdad que me gusta porque que se difunda esto, ¿no? Que se pueda difundir, que la gente pueda empezar a tomar conciencia, cuidar la naturaleza. Es un animal que está en peligro de extinción y debemos cuidarlo. Y una forma de conocer que está, que existe y que lo tenemos que cuidar es justamente esto, ¿no? Difundiendo imágenes, videos. He visto muchos videos bonitos en YouTube de gente con el cóndor a 2 metros, volando cerca. Impresionante. No me ha tocado todavía, salvo esto, pero siempre miro y me gusta ver y compartir, ¿no? Que es Ya lo te va a más tocar. importante. Tenés que Perdón, venir, que está el perrito tenés, ladrando. tenés que venir a subir una montaña con nosotros algún día y ahí vas a ver un cóndor. Me encantaría, me encantaría. Amo subir montaña, tengo bastones de trekking, tengo algo de equipamiento de trekking y me Bien. encanta, me encanta. Juan, ¿querés que pasemos a ver ese video? Increíble. Sí, Ahí está. Ah, impresionante. bueno, Impresionante. se ve bastante pixelado, está en mejor calidad Sí, en el video, pero más o menos del sentido se logra ver algo, ¿no? De, yo lo tengo en mucha más calidad, pero no. Cuando vos lo subís a las redes le baja un montón la calidad. La calidad que lo tengo yo se ve espectacular, pero se ve muy lindo. Pero le baja bastante la calidad lo que es Facebook y Instagram. YouTube no tanto. Juan, perdón, estoy buscando. Se ha cortado la imagen. Bueno, tengo una consulta mientras voy buscando eso que me has mandado vos bueno, de eso como fotógrafo. Más allá de todos los medios que puedas haber tenido, el entusiasmo cuando estuviste en ese momento de sacar las fotos, de grabarlo, cuando, cuando lo estuviste editando, ¿qué te generó, digamos, el ver esa grabación junto eh,
con esa música, el poder ver darte como cuenta de lo que habías grabado, te emocionó, se te llenó el alma, no sé. Y la verdad que me gustó primero, siempre que hago fotografía o video, siempre los edito y trato de mejorarlo un poquito. Y cuando lo vi con la música que le puse me gustó, y cuando lo subo a YouTube, me empezaron a comentar personas, una persona me dijo, hace 30 años que hago fotografía en la cordillera y no he tenido la suerte que tuviste vos. Yo la verdad que tuve suerte, porque como te decía, es estar en el momento indicado, en el lugar exacto, después de un montón de contratiempos, digamos que como que tenía que estar en ese lugar yo. Siempre, yo digo, le agradezco a Dios que me haya dado esa posibilidad. Para mí fue como un regalo, porque no puedo entender con todos los contratiempos y las cosas que pasaron. Eso es lo que me sorprende y me pongo a pensar hoy en día, es estar justo en ese momento, porque creo que 5 minutos más el cóndor se fue, 5 minutos antes no estaba, y fue el momento, o sea, yo la verdad que no lo puedo explicar tampoco, no lo puedo explicar y es algo muy lindo. Y yo disfruto de editar, sacar fotos, de editar, que se vea un poco mejor, ¿no? Que a la gente le guste, ¿no? Esa, digamos, como veníamos diciendo, la tarea del fotógrafo es poder mostrar, ¿no? Lo que uno saca, lo que uno conoce, difundirlo, que se vea, que la gente conozca, ¿no? Digamos, como un tema educativo también. Tal cual. Juan, te vamos a pedir, bueno, estamos en hora, te súper agradezco por todo el tiempo, la dedicación también a este webinar, la disposición también para la charla, bueno, y toda tu experiencia también volcarla y entusiasmar a otros también para que admiren la naturaleza, la cuiden y también, bueno, también se entusiasmen con la fotografía como un lugar de búsqueda, como un lugar de encuentro, como un lugar de aprendizaje, ¿no? Así que te súper agradezco porque no deja de ser un incentivo para todos aquellos que vean lo que están escuchando la charla ahora y también después los que van a escucharla por internet. Antes de pedirte a vos bueno, una valoración, consejos, etcétera, Sí, recuerdo que está este espacio de charlas, son webinars gratuitos, y bueno, acá está como la información para aquel que lo quiera recibir por WhatsApp o por Instagram, tiene la posibilidad, digamos, de sumarse a las charlas y después escucharlas también por YouTube. O sea, está el canal de YouTube, está también el grupo de WhatsApp, que se entra con ese link que aparece ahí abajo, después lo pueden copiar, capturar, o bueno, o contactándose. No puse acá, me olvidé, Juan, lo pongo acá en el chat. El Instagram de Juan es arroba Juan-Romero-79. Eso para también los que lo quieran seguir eh, bueno, y ver toda su fotografía, también sepan que está esa dirección de Instagram. Juan-Romero-79. Juan, bueno, sí, no, lo que quiero decir es que se animen a sacar fotos, que salgan, que se conecten con la cámara, con la naturaleza, van a poder lograr grandes cosas y más que nada algo que hoy en día hace mucha falta, sabemos los problemas que tenemos todos, y es un cable a tierra, es estar con la cámara un rato y olvidarse del mundo y concentrarse uno en lograr una fotografía y todo lo que conlleva, ¿no? Desconectarse del mundo. Yo cuando agarro la cámara me olvido del mundo prácticamente, estoy conectado a la cámara tratando de buscar, y son esos momentos que uno a veces necesita de paz y de salir un poco de la rutina, y bueno, que se anímense a sacar fotos, hay muchas cosas para ver, la naturaleza es muy grande, tiene muchas bellezas que no las podemos ver, capturar, que nos cuentan, digamos, a veces, y hay que animarse y no tengan miedo a la fotografía, traten de instruirse, como decís vos, a través de cursos, creo que vas a dar un curso ahora dentro de poco, o buscar en internet, en YouTube. El saber no ocupa lugar, siempre es muy lindo eh, tener un hobby, y este es uno de los hobbies más lindos, me parece. un juego increíble. Sí, ahora tenemos un curso a partir del 30 de julio acá en San Rafael. Eso es un curso que tiene que ver con, bueno, las capacitaciones, porque decíamos de avanzar rápidamente en armarse de herramientas, de habilidades,
y vamos a hacer un trekking a la naturaleza y después vamos a hacer también una salida nocturna para hacer nuestra fotografía. Bueno, Juan, me gustó mucho lo que dijiste de conservación del cóndor después, y después te voy a pedir algunos datos también. sí, es la Fundación Cóndor Andino. Juan, y vos me has compartido más temprano también vamos a hacer así, me has compartido unos consejos que vos también querías dejar. Ahí está, un archivo de Word. ¿Ahí se ve? Voy a agrandar un poquito. Uy, no me deja. Y no, si querés, no voy leyendo yo, si no se llega a ver ahí. Ahí está, algo se ve. Pero sí, son algunos conceptos que yo lo he leído y la verdad que los he aplicado cada vez que hago un viaje y me ha ayudado bastante. Me ha dado bastante para obtener algunas fotos y son cosas que uno no piensa, pero es muy importante planificar un viaje, planificar los horarios que uno tiene colectivo, instruirse un poco del lugar al que va a ir, qué puede ver, qué no, cómo poder viajar, porque no sé cómo presenciar el amanecer. Hay una aplicación muy linda que yo utilizo que es, se las paso, es Photopills, que podés simular por dónde va a salir el sol, la luna. Nosotros, los fotógrafos, jugamos mucho con eso, son astros que los podemos ver casi en cualquier momento, entonces jugamos bastante con eso. Todos los días podemos ver el sol, amanecer, atardecer, y la luna, bueno, si bien tiene sus fases, pero esa aplicación te ayuda a planificar, ¿no? Planificar una foto. Buenísimo. ¿Querés que lo lea rápido? Igual se me ocurre ahora que lo que vamos a hacer, lo vamos a pegar a este Word debajo del link en YouTube. Va a ir como link de descarga también para que lo quiera descargar. Dice, haz tus fotos en RAW. Bueno, planea tu viaje, inspírate, tómate tu tiempo, levántate temprano, interactúa con los locales, no te olvides de los detalles, practica con diferentes disciplinas, ve más allá de la postal y busca provocar un sentimiento en el espectador. Buenísimo. Popular. Sí, creo que el objetivo principal de todo eso es provocar un sentimiento. Esa es la mayor satisfacción de los que hacemos fotografía, ¿no? Excelente. Bueno, Juan, hemos hecho ya los 50 minutos de este webinar. Súper agradecido, súper lindo todo lo que ha sido esta charla con vos. Creo que nos ha entregado realmente lo que sos vos con este hobby tan personal. Digamos, no es solamente que dedicada a la fotografía, por así decirlo, desde lo técnico, frío, sino que realmente es parte también de quién sos vos, ¿no? De lo que estás buscando, de lo que disfrutás. Y eso también muestra, bueno, que esa coherencia de vida que también, mientras más coherente uno es en las cosas que hace y más disfruta, también la vida es una experiencia mucho más plena, ¿no? Tal cual, y es algo que cualquiera lo puede hacer, no hace falta ser un profesional. Yo de hecho soy un simple aficionado y pude lograr este video que me causó mucha satisfacción. Y lo puedo compartir hoy en día con ustedes, que es algo nuevo en mi vida, que nunca lo hice. Yo trabajo en una fábrica de hace muchos años y esto es algo nuevo para mí. Y la verdad, poder compartir esto con todos es muy lindo. Les agradezco a todos los que están conectados, a los que después van a ver por el video por YouTube, y especialmente a vos, Francisco, que fuiste de un primer momento, te comunicaste conmigo y bueno, y ayudás a difundir esto, ¿no? Excelente. Bueno, Juan, y la próxima será acá directamente en San Rafael, que podamos ir a sacar fotos a la montaña. Ojalá, en algún momento vamos a coincidir, vamos a ir. Déjame mandarle un saludo a mi familia, a mi esposa Sandra, mis hijos, Jazmín, Marlene, Agustín, ya queda grabado acá en YouTube, pues si no se van a enojar conmigo. No, Y a qué mi bueno igual cuando pase el tiempo, esto que decíamos que queda como un backup, este saludo también queda, por así decirlo, para siempre. Así que también me encanta. Pasamos y que ellos también inspiran con el respeto que tienen los animales, inspiran mucho en mí también para poder lograr ese tipo de cosas, ¿no? Sí, estas cosas también hacen a que seamos una sociedad mejor, que tanto estaba haciendo falta. Y sí, la verdad que sí. Bueno, Juan, te despido. Gracias a todos, a los que nos van a ver por YouTube. Y recuerden que pueden seguirnos por Frazate Aventura o, en el caso de Juan, en su Instagram, que es Juan-Romero-79. Ahí también lo ayudan a difundir esa afición y ese gusto por la naturaleza y el cuidado y amor a nuestro entorno. Bueno, muchas gracias a todos los conectados y a los de YouTube. Chao, gracias. Gracias, Abrazo, Francisco. abrazo grande. Dale.
Close the door. Turn the light on. Take your mind off. Make it right for me. Pull the blind down. Try to wind down. Take a liberty. And then you'll see how love's here. Make it right for me. And then you'll see how love's here.